Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Уалдзӕг фӕллойы фидауы алы хурбонӕй дӕр фӕлтӕрджын зӕхкусӕг уа кӕнӕ та цӕхӕрадоны чысыл гӕппӕлы хицау пайда кӕны, уыимӕ ма фӕстаг азты паддзахад хорз ӕххуыс кӕны, кусын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Хъӕууон хӕдзарады министрады стыр гранттӕй райдай, стӕй фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады социалон контрактӕй фӕу. Фӕрӕзтӕ дзы дӕттынц, цӕмӕй хӕдзары дӕр адӕймагӕн фадат уа пайдаджын куыст кӕнынӕн. Мах Бӕрӕгъуыны бабӕрӕг кодтам иу фӕрджын хӕдзар, кӕддӕр Туркӕй чи ралыгъд ӕмӕ ныр Ирыстоны чи цӕры, ахӕм бинонты. Уыдон дӕр спайда кодтой социалон контрактӕй ӕмӕ сарӕзтой хъӕрмуат. Хӕдзары чындз Лейла хъомыл кӕны ӕртӕ сывӕллоны, фӕлӕ рӕстӕг ссары йӕ хъӕрмуаты зӕрдиагӕй архайынӕн дӕр. Уӕвгӕ, фехъусынӕй фенын хуыздӕр. Проходите, пожалуйста, я вам покажу. Вот мы зашли в нашу теплицу, небольшой такой парничок, где мы выращиваем рассаду не только для того, чтобы сажать и выращивать урожай, и сажаем его для того, чтобы торговать, чтобы наши люди тоже покупали, сажали, и у них был свой огородничек. Лейла Асланова цӕры Бӕрӕгъуыны. Бинонтӕ бирӕ азты зайын кӕнынц алыхуызон басгӕрдӕг ӕмӕ халсарты мыггӕгтӕ. Фӕлӕ иу азӕй иннӕмӕ, цӕмӕй кусынц, уыцы хомаг фӕзынаргъдӕр вӕййы, ӕмӕ сӕ цас фӕфӕнды, уыйбӕрц не рзайын кӕнынц. С этой стороны у нас находятся перцы. Эта сторона болгарский перец. В ящиках у нас находится острый перец, огонек, огурцы разных сортов, видов. Здесь у нас помидоры, элитные сорта, гибриды. Для парников в основном их сажают. Далее тоже идет у нас перчики. Тут искра. Здесь находится огонек. Это баклажаны. Здесь у нас находится василек, детчин. Это у нас хондар. И вот, собственно говоря, так. Душно, жарко. Как видите, парник есть парник. Может, выйдем на улице. Дальше расскажу, как мы начали этим делом заниматься. Цалдӕр хуызы цывзы, къабуска, джитъри ӕмӕ ма бирӕ алыхуызон халсартӕ рзайын кодта Лейла социалон контракты фӕрцы. Ныр мыггаджы бӕрц ӕмӕ сӕ хуызтӕ дӕр фӕфылдӕр сты. Благодаря тому, что мы получили социальный контракт, нам почти что бесплатно досталось семена, пленки для парников, потому что очень много средств в основном уходит на семена, на пленку, на агроспаны, на шланги. И вот именно благодаря соцконтракту мы приобрели вот эти материалы. И вот, как видите, вырастили здесь, внутри в парнике, различную рассаду. Здесь, допустим, вроде бы капуста, скажет, что один сорт, но здесь есть ранняя, средняя, дальше идет поздняя. Вот как раз здесь есть парники, помидоры, и вот на табличках есть название: сливка розовая, розовая крупный, бычье сердце, волгоградец, перцы разных видов, там полет болгарский. За качество отвечаем. Если не отвечать за качество, то можно очень много клиентов потерять, и это нам, естественно, не в пользу. Ну, конечно, за стихийные бедствия мы не отвечаем, потому что, да, посадят, потом говорят, градом побило, и вот. И за это, конечно, не отвечаем, а вот за качество, за урожайность мы даем гарантию. Социалон контракты бӕрц стыр нӕу, 305 мин сомы онг, фӕлӕ йӕ фӕрцы, куыд федтат, афтӕмӕй Аслановты бинонтӕ сӕхгӕдтой сӕ хӕрдзтӕ ӕмӕ сӕм ӕфтиаг дӕр баззайдзӕн. Ӕрыдоны районы ахӕм ӕххуысӕй бирӕтӕ спайда кодтой. Уыцы куысты тыххӕй радзырдта районы социалон лӕггӕдты бирӕвӕрсыг центры директор Хъесаты Игорь. Игорь, дӕ бон хорз. Махӕй размӕ дӕр ныхас кодтам демӕ, ӕмӕ нӕ ныхас сӕр уыдис, ома социалон контракт адӕмӕн цы ххуыс радты, уый фӕдыл. Мӕнӕ абон федтам, бабӕрӕг кодтам Бӕрӕгъуыны хъӕу, ӕмӕ цалдӕр хӕдзары райстой ам социалон контракттӕ. Мӕнӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ бар чи дары, ахӕм социалон контракттӕ. Уӕвгӕ та бирӕ сты районы? Сӕ нымӕц гыццыл нӕу, уымӕн фыццаг аз нӕ цӕуы уыцы программӕ. Мӕ адӕм кӕрӕдзийӕ дӕр хъусынц, уынынц ӕй. Мӕ раздӕр ӕм кӕд куыддӕр афтӕ ӕнӕныфсхастӕй кастысты, уӕддӕр ӕм ныр бирӕ фӕныфсджындӕр сты. Ӕмӕ бирӕтӕ куыст кӕнын райдыдтой. Мӕнӕ ацы хӕдзар дӕнцӕг дӕр дӕнцӕгӕн ӕрхӕссын, мӕнӕ уынут уӕхӕдӕг, куыд февнӕлдтой ӕмӕ. Чи зоны, чидӕр фосы куыст кӕны, кӕнӕ ӕндӕр цавӕрдӕр куыст. Алыхуызон куыст кӕнынц Лада. Ер чи стурвосӕн балхӕны, чи лыстӕг фос балхӕны, суанг ма дӕлӕ нӕм Бехъаны ис Туатӕй, зӕгъгӕ, ахӕм, кӕцы дары бындзытӕ. Еу дӕр социалон контракты фӕрӕзтӕ исплан кодта, бындзытӕ скодта, бынӕттӕ сын скодта, ӕмӕ абоны бон йӕ куыст кӕны. Ис ма нӕм, фӕлӕ суанг дидинджыты онг. Фыццаг ӕххуыс йӕ бӕрц цас у? Йӕ райдианы ацы программӕ республикӕйы кусын куы райдыдта, уӕд уыдис 250 мин сомы. Ӕртӕккӕ уже дыккаг ӕртыккӕгӕм аз, раст растдӕр куы зӕгъӕм, ӕртыккӕгӕм аз 350 мин сомы сты. Уже йӕ йе ххуысы. Уый алцыдӕр уымӕ гӕсгӕ уымӕ дзы цы куысты фӕндаг равзарынц, мӕ дзы цас хӕрдзтӕ уыдзӕни, цӕмӕй куыст байдайой, уымӕй аразгӕ дӕр у. Фӕлӕ ӕртӕккӕ абон онг йӕ сеппӕты фылдӕр хизы 350 мин соммӕ. Ома, зӕгъӕм, чидӕр фосы куыст кӕны, уымӕн йӕ бӕрц фылдӕр у, чидӕр мыггӕгты куыст кӕны, расадӕй куыст кӕны, уымӕн та къаддӕр ӕви? Иу хатт ма зӕгъын, цы йӕ хӕрдзты цы ныффысса, йӕ хӕрдзты цы ныффысса, цы хӕрдзтӕй хъӕуы, цӕмӕй куыст бацайдагъ уа, уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ се ппӕты фылдӕр 350 мин сомы. Зӕгъӕм, бакуыстой уыцы 350 мин сомы. Дарддӕр сӕ фӕнды уӕрӕхдӕр кӕнын сӕ куыст ӕмӕ та сын нӕй фадӕттӕ. Ис ма ацы социалон контрактмӕ гӕсгӕ сын гӕнӕн ноджы райсын фӕрӕзтӕ? Социалон контрактмӕ гӕсгӕ фӕрӕзтӕ чи райсы ӕмӕ проект кӕй хонынц, ёй ӕнтыстджынӕй йӕ куыст кӕронбӕттӕнмӕ чи ахӕццӕ кӕны, уыдонӕн дарддӕр та сӕ дыккаг къӕпхӕн вӕййы экономикон райрӕзты министерствомӕ курдиат бадӕттын, ӕмӕ уыдон уыцы министерство фӕкӕны. Ома сымахӕй ацы экономикон министрадмӕ кӕнӕ та хъӕууон хӕдзарадмӕ гӕнӕн ис министрад? Ис, ис, уым дӕр ис. Хъӕууон хӕдзарадон министрады дӕр ис, фӕлӕ уыдон сты уже гранттӕ. Мӕ гранттӕм гӕсгӕ уыдон дӕр ис сӕхи домӕнтӕ, ис сӕм гӕххӕтты хыгъд, кӕцытӕ чи йӕ ныфс чи фӕхӕссы, уый сӕмбырд кӕны мӕ сӕ бадӕтты, мӕ сӕрмагонд къамис уже уынаффӕ рахӕссынц. Социалон контрактмӕ гӕсгӕ фӕрӕзтӕ чи райста, уый хъуамӕ йӕ куыст кӕцы ӕмгъуыдмӕ равдиса? Цас ын дӕттут ӕмгъуыд? Социалон контрактӕн йӕ рӕстӕг вӕййы нӕуи афӕдз. Йӕ афӕдз иу абонӕй иннӕ абонмӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Афӕдзы дӕргъы йын ис ахӕм программӕ ис социалон адаптаци хуыйны. Уыцы социалон адаптацийы программӕйы фыст сты, цыдӕриддӕр хӕстӕ ӕвӕрд ис, уыцы фӕрӕзтӕ чи райста, уыдонӕн. Мӕ дзы ис къӕпхӕнтӕ. Алы къӕпхӕн дӕр йӕ райдиан, йӕ астӕу, мӕй фӕстӕ куыд фӕзӕнц, йӕ тӕмӕны бацӕуын, йӕ проектӕн, йодон алцыдӕр фыст сты афӕдзы дӕргъы. Ирон цы проекттӕ сфидар кодтат, уыдонӕй уӕм цымыдисагдӕр цы фӕкастис? Бирӕ диссаг проекттӕ, мӕнмӕ диссаг чи фӕкастис, ахӕм проекттӕ дзы тынг тынг бирӕ ис. Суанг мӕнӕ къалбас кӕнын онг, къалбас кӕнын онг, мӕнмӕ уым фыццаджыдӕр хъӕуы йӕ хъавд зонын. Мӕнмӕ уый хойраг у, мӕн йӕ хъавд зонын хъӕуы. Чи коптильни саразы, чи цы, чи цы, фӕлӕ бирдзы мын афтӕ сӕрмагондӕй искӕцы зӕгъон, мӕнӕ бынтон диссаг у, зӕгъгӕ, иу дӕр дзы взӕр нӕу. Иу дӕр дзы взӕр нӕу, алы проект дӕр йӕхи, йӕхирдӕм, йӕхи гагазы вӕййы алы проектӕн дӕр. Зӕгъӕм, куыст бацайдагъ, продукци скодтой, сарӕзтой, рзайын кодтой, фӕлӕ дарддӕр та хъӕуы уӕй кӕнын. Уыцы фарстаты сымах ӕххуыс кӕнут ӕви сӕхӕдӕг? Уыцы фарстатӕм махӕн бартӕ нӕй, цӕмӕй сӕм афтӕ фӕкӕсӕм. Иунӕг бар нӕм ис, армукъа скӕнӕм. Армукъа скӕнӕм, мӕнӕ районы мидӕг фарон дӕр Ӕрыдоны астӕу, мӕнӕ районы сӕйраг культурӕйы галуаны фӕзы конд ӕрцыдис уыцы армукъа. Районы хицауад нӕм тынг фӕкастысты. Уыцы армукъа скӕнынмӕ мах айхъусын кодтам, йӕ продукци рӕвдз кӕмӕн ис, ацы социалон контракты чи архайы, лӕвар бынӕттӕ радих кодтам, адӕмӕн дӕр фехъусын кодтам, ӕрмӕст продукци чи раласта, уыдонӕн нӕ, фӕлӕ ӕлхӕнджытӕн. Армукъа хорз ацыдис. Уыцы армукъайы хъуыды уыдис райдиан дӕр министрады фӕндонтӕ. Мӕ ёмӕ сӕм фӕкӕсӕм. Нӕуи та дарддӕр кӕй фӕфӕнды, уыдон та уже сӕхӕдӕг фӕмал кӕнынц. Чи зоны, ӕртӕккӕ нӕм чидӕртӕ кӕсы, ӕмӕ уыдон дӕр фӕнды ацы социалон контракты архайын, уӕд хъуамӕ кӕд бадӕттой сӕ гӕххӕттӕ афӕдзы цыфӕнды афон дӕр ӕви йын исчи у мгъуыд? Афӕдзы дӕргъы цӕуы, афӕдзы дӕргъы цӕуы ацы программӕйы куыст ӕрмӕст иу аз нӕ цӕуы, бирӕ рӕстӕг цӕудзӕн нырма, фӕлӕ дзы йӕ сӕйраг къуылымпиаг вӕййы алы регионӕн дӕр, алы республикӕйӕн дӕр вӕййы сӕрмагондӕй лӕвӕрд фӕрӕзтӕ ацы программӕйӕн. Уыцы фӕрӕзтӕ уже иууылдӕр ист куы рцӕуынц, уӕд иннӕ азмӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсын хъӕуы. Фӕлӕ дзы хуызӕнӕн дзы, хуызӕнӕн дзы, куыд фӕзӕгъынц, дыууӕ-ӕртӕ сомы дзы нӕй, фӕлӕ дзы хуызӕнӕн ис, нырма рӕстӕг ис мӕнмӕ гӕсгӕ. Ер кӕй фӕнда, уый хъуамӕ ныр иннӕ азмӕ бацӕттӕ кӕнай гӕххӕттытӕ. Ис ма уын фӕрӕзтӕ, цӕмӕй баххуыс кӕнат? Ӕртӕккӕ, ӕртӕккӕ мӕнӕ фыццӕгӕм январӕй, 2024 азы фыццӕгӕм январӕй махӕй уыцы бартӕ райстой, мӕ сӕ ӕртӕккӕ кӕнынц, сабестӕ кӕй хонынц, йодон. территориалон управленитӕ. Махмӕ ма дзы баззадис ӕрмӕстдӕр мах бӕлвырд кӕнӕм адӕймаг уыцы фӕрӕзтӕй цы сарӕзта, цы ныффыста, цы цы пълан кодта ӕмӕ дзы цы сарӕзта йӕ уый. Ирон ном афтӕмӕй мӕймӕ сарӕзтой ацы. Мӕймӕ сарӕзтой, мӕймӕ сарӕзтой. Ай мӕ ӕрдӕбон цы кодтон, сӕ пълан дӕр афтӕ фыст ис, социалон адаптацийы пъланы афтӕ фыст ис, мӕ къӕпхӕнтӕм тынг тынг раст рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ цӕуынц. Зӕгъӕм, чидӕр у куыстмондаг, фӕлӕ йӕ бон нӕу раст гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын, цӕмӕй сӕ бадӕтта. Ис уӕм ахӕм адӕймаг, кӕцы баххуыс кӕндзӕнис? Иу хатт ма зӕгъын, ӕртӕккӕ сӕ райдыдтой кӕнын уӕдта собестӕ, уыцы дзы кӕй хонынц, уыдон собестӕ сӕ кӕнынц. Иум ис специалисттӕ, кӕцытӕ ахуыр фесты, кӕцытӕ зонынц фарстатӕн дзуапп раттынмӕ. Мӕ адӕймаг куы нӕ зона ӕппындӕр, уӕддӕр бацӕудзӕн, мӕ ӕрбаддзӕн специалисты размӕ. Не специалист йӕ райдианӕй йӕ кӕронбӕттӕнмӕ алцыдӕр бамбарын кӕндзӕни. Йӕ гӕххӕттӕ йын сцӕттӕ кӕндзӕн. Фӕкӕсдзӕн ӕм гӕххӕттӕ сцӕттӕ кӕнынмӕ дӕр. Ома ис иутӕ дзырдӕй сӕ бон у зӕгъын, фыссын та сӕ бон нӕу. Ӕмбарын дӕ, цахӕм куыд зӕгъыс, уый мӕ алцыдӕр сӕ ном ис специалисттӕ, кӕцытӕ рӕвдз сты, кӕцытӕ сӕ зонынц, мӕ адӕймаджы раст фӕндагыл сӕвӕрынц. Стыр бузныг уын, ӕхсызгон та мын уый у, ӕмӕ социалон контракттӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ дӕр се ргом кӕй здахынц, уый. Бузныг уын. Бузныг сымахӕн. Ныр та ныхасы бар дӕттын Ӕлборты Алисӕйӕн, уый социалон хызӕгты йӕ цӕст дары алыхуызон цӕрӕгойтимӕ баст видеотӕм ӕмӕ сыл саразы афӕлгӕст. Табуафси, Алисӕ, цӕуыл бадис кӕндзыстӕм ацы хатт та? Бузныг, Лада, ӕрдз дисы фтауын хорз зоны. Уымӕ гӕсгӕ дзы фенӕн вӕййы ӕнӕнхъӕлӕджы дӕнцӕджытӕ. Фыд-зӕрдӕ кӕрӕдзимӕ чи дары кӕнӕ, зӕгъӕм, зӕххы гӕбазыл чи тох кӕны, уыдоны хсӕн дӕр разыны фидар ахастытӕ. Ахӕм алӕмӕттаг ӕрдзон фӕзындты тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз дӕр. Маймули Дина ӕмӕ Галаго Бушев фембӕлдысты Кенийы цӕрӕгойты парчы. Маймулийы фӕндыд мад суӕвын, Галаго Бушев та уыд сидзӕр. Уымӕ гӕсгӕ Дина хъомыл кӕнын райдыдта куыд хилӕппын, афтӕ. Уӕдӕ Бушев дӕр маймули мады уайтагъд бауарзта, ӕмӕ ныр йӕ хъӕбысӕй хизгӕ дӕр нал фӕкӕны. Иумӕ хӕргӕ дӕр кӕнынц, хъазгӕ дӕр. Кӕд маймули Галагойӕ бирӕ хистӕр нӕу, уӕддӕр йӕхи ӕвдисы куыд хорз мад, ӕмӕ Бушевмӕ ӕппынӕдзух йӕ цӕст дары. Сыкъафындз ӕмӕ фысы хсӕн иумӕйагӕй цы хъуамӕ уа? Фыццаг бакастӕй ницы. Фӕлӕ уыимӕ не сразы уыдзысты фыс Лами, стӕй сыкъафындзтӕ Матимба ӕмӕ Харки. Иумӕйаг сын сты сӕ зӕххытӕ, цъыфынайӕнтӕ, вольер ӕмӕ ма суанг кӕвдӕс дӕр. Ацы ӕртӕ цӕрӕгой базонгӕ сты Африкӕйы хъӕддаг сырдтӕ ирвӕзынгӕнӕн центры фондз азы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ ӕппынӕдзух вӕййынц иумӕ. Ӕмӕ кӕд Лами йе мбӕлттимӕ абаргӕйӕ хӕрз чысыл у, уӕддӕр ӕй сыкъафындзтӕ иннӕ сырдтӕн ӕфхӕрын нӕ уадзынц. Науӕд та иннӕ дӕнцӕг. Хъырымы горӕт Бахчисарайы парчы адӕм ссардтой ӕхсӕрӕджы лӕппынты. Сӕ мад сӕ ныууагъта, ӕмӕ лӕппынтӕ уазал ӕмӕ хормагӕй фӕцӕймардысты. Фӕлӕ сӕ адӕм бахастой сырдтӕ ирвӕзынгӕнӕн центрмӕ. Уым сӕ специалисттӕ фӕлварӕны хуызы бавӕрдтой сӕ гӕды пушӕйы лӕппынтимӕ. Гӕды сыл баузӕлд, раст цыма йӕхи лӕппынтӕ уыдысты, афтӕ. Уӕдӕ сӕ гӕды мады ӕхсӕрӕджы лӕппынтӕ дӕр тынг бауарзтой. Ӕвӕдза, раст фӕзӕгъынц, искӕй сывӕллӕттӕ нӕ вӕййы. Уый та дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада. Дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Алиса. Бузныг сымахӕн дӕр нӕ зынаргъ телевизормӕкӕсджытӕ ацы рӕстӕг махимӕ кӕй арвыстат. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ уын пайдайаг кӕй уыдзӕн. Ныр та уал хӕрзбон ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.